Pamiarsa, kasus COVID-19 Bali kauningin kantun maweweh sané sampun mamargi salami tigang rahina. Nanging gatra beciknyané kauningin wilangan pasién kénak, nglangkungin kawéntenan kasus harian, inggih punika panyatusan diri. Pawewehan pasién séda sangkaning COVID-19 mawali kauningin sané rauh saking kalih kabupatén antuk 106 diri sané kajantenang COVID-19, pinih akéh rauh saking Badung antuk 25 diri, raris wénten Dénpasar wénten 22 diri, Gianyar 15 diri, Buléléng miwah Jembrana suang-suang sia diri, Karangasem kutus diri, Tabanan nem diri, Bangli wénten limang diri, saha Klungkung maweweh pat diri. Salanturnyané pasién séda inucap tigang diri rauh saking kalih kabupatén, rauh saking Badung antuk kalih diri miwah Tabanan wantah adiri. Dadosnyané kantah wilangan pasién séda langkungan 4000 diri. Asapunika taler pasién kénak maweweh 193 diri. Pinih akéh rauh saking Badung, 94 diri, Dénpasar 40 diri, Buléléng 14 diri, Gianyar 13 diri, Tabanan sia diri, Karangasem miwah Jembrana suang-suang pitu diri, Klungkung nem diri miwah Bangli wénten tigang diri. Raris wilangan kasus aktif kauningin langkungan 1000 diri. Diah Dewi.